biba lubid'é. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Mi sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta Presidente, bai. bon bini den nos programa Herencia. Awe mi tin un persona, nos ta un amigo basta pa yega cu otro. Mi tin Setright den e programa Herencia awe. Setright su nomber mes ta Cedric Ridderplaat. Mi kombersá kuné awe tokante su bida, su bida artístiko tambe, pero spesialmente e otro Setright, esun mucha ku a lanta aki na Kòrsou, un Setright ku kisas hopi hende no tabata konosé ainda. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Nos ta den e bario Emmerstad na Kòrsou. Kaminda nos a kòmbersá ku Cedric, Cedric Ridderplaat. Emmerstad un bario ku komo mucha sèt no nan ta konosé. Mi ruman muhé mayó ainda ta biba den Amalia van Solmslaan pariba nan aki. Mi conoce ki banda hopi bon y ta contento di topa cu bo despues di basta tempo sa Correcto, correcto. Cu bida. Cedric Ridderplaat, ma sha por pensa mi ta kere cu bo ta Ridderplaat. Correcto, Contami di correcto. di bo di bo infancia. Bon, mi ta m'a nace den otro banda, den Cartagena. Mi ta yu di Lourdes cu Pascual Ridderplaat. Kende na casa na añanan 38, mama nace na 1944, 14 di juli, mi ta signo di cancer, osea nan ta bisa cangreu, kreeft, nan ta bisa na holandes, nos ta nuebe ruman, sinku baron, kuater hembra, Un dje hembranan a fayesé i un dje baronnan tambe a bai dilanti nos. 14 de Juliet. 14 de Juliet ta un fecha ku mi ta selebrá hopi. E ta nifiká hopi pa mi. Na aña 1960 nos ta tin un trip ku famia pa Hulanda i dia 14 di juli e dia ei estando na Hulanda ma fe prome ku nos a sali di biahe a anunsia ku mundu lo kaba. Bo bai riba internet bo ta haña e data ei masha masha pekuliar. Mi ta kòrda ku mi mi ta relativamente hoben. Ma promé ku nos tabata bayendo Europa, mi papa a invitá mi pa dal un bitter. Anto mi di kuné, mi no ta bebe, bo no ke pa mi bebe. E di mi, a yega e ora. Anto e di mi, ki bo ta bebe? Mi di kuné, no, mi ke un limonada. E di, no, awe no, awe bo ta bebe, nos ta riba barko. Awe bo ta bebe limonada, bo tin ku dal un bitter ku mi. Despues di kume, bo mester un sigaria tambe. Mi di, bo no ke pa mi huma? E di mi, awe te dia. Historia largu kortiku, el a na mi sèn, mi bai na e outomat, e tempu e ta outomat ta ranka, mi ta kòrda mi ta kla kla sigaria Parlement. E propaganda di Parlement, e buki grandinan, foral e buki revistanan ku papai ku su amigunan aki tabata ta lesa. Mi wak un rato, mi ta konta na un entrevista poko di ku ántes e diskushon di tatanan, den kaso ku mi tatanan, bo ta bin bei paso ta kosnan sensato, kosnan mundial, ta topikonan di balor tabata ta ser diskutí entre amigu ku amigu, kompader ku kompader. En todo kaso, mi a bai mi a saka sigaria Parlement, e mi sende, sende un, e di ku mi kiba ta bebe? E semper ta bebe koñak, mi di mi tambe ku un koñak, e di ah asina ki nos ta papia bon ku otro. Pero nunka mi bira bebedó, nunka mi bira humadó. Mi di, pa mi e ta ta un. Un momento di tradishon den bida. Di tradishon den bida, ma ma bo sa ta ta manera un kuido. Mi mi papa papia ku mi tambe. Ki ki trabou bo tata ta tin? Mi tata tabata ta hoofdopzichter, ami tambe groot hoofdopzichter, pero ta un architect. Pero no architect manera manera bo ta bo ta bai. Hulanda bai studia bin architect sino e ta un self made man. El a gana nue ocho ocho Neerlandia prijs. E ta bon den diseña, bon den su bo por mira fo'i na su scritura con e ta skibi, ta skibi tur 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 letter tur cos. Di mes un índole pareu, mes un grandura, casi mi por usa e palabra, mas siña e arte di caligrafia riba e scrituranan di mi papa. Y despues mi tambe a tuma over e profesion ey, a traha. Principio despues di su morto m'a na gobierno haciendo esey. Ma mi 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 trabou mes pa mi ta e antropologia cu ora mi a bay Santo Domingo mi ta tin hopi mi oportunidad pa profundisa den dje pasobra bo ta puntra mi ke mi ta na hubentud ok. Fe mucha mi ta ta interesá den. No ta bon mucha? Mi no ta ta mucha malu. Ta gusta koe baldadi si? Mi gusta koe baldadi, mi gusta, si mi gusta, mi no ta gusta wega alons, papiamentu mas tempu nan ta papia hasi chansa alons. Kiko ta alons? Alons ta nifiká koe veslano. Ah, ok. Un palabra bieu ta? Palabra bieu, palabra di un. No, no nos koe alons. Un poko dia kinan mi ta usa un un mucha homber ta bis'é, mi mama miraba e ta puntra ta ken chep ei ta. E di mi mi konosé palabra ei, kolá a kanta ku mi. Mi di si, nos ta lubidá kolá ku. Erkimonan aki tur den e den nos tradishon di papiamentu, pero nan papiamentu a konta pa nos hopi, sigur di e parti popular di pueblo papia papiamentu mihó. Kolá a kanta un piesa ta ken e chèp ei ta, ma ta un palabra. Ingles ta nifica who is that fellow ya anto who's that chap antes Kòrbon mi tabata kanta hopi na ingles ku na spañó promé ku papiamentu a drenta manera el a drenta. Ma ami mester, mester, mi a traha un konvenio ku papai ku mi ta bai kanta na papiamentu pa mi a kanta pasobra papai ta ke pa mi òf bira dòkter pasobra mi ta gusta remedinan natural. Mi ta gusta. Fe chikitu kaba? Fe chikitu. Mi ta gusta si pone man riba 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 hende. Mi ta ta hasi hunta machi wela i tantan nan su pia ku alkohòl pa pa romatisma ku kone. Enrique Coffie ku tabata ta un masahista un maseur maseur di. Di selekshon di futbòl di Kòrsou, Ricky Coffie, tabata bin duna Omtom masashi pa Omtom su pia. E ta biba hopi serka Omtom. Nan Omtom Argus, pa tur hende komprende bon di ken mi ta papia. Anto e kos ei a trae mi tambe. Anto mi ta kòrda maña e regalo di. Bo sa como mucho bo ta e kit di dokter. Ma mi ta ta gusta e asunto di curandero. Pa mi hacié hacié mas di grandi. Despues cu segun mi a bira mas bieu, mi a bira mas grandi, mi a bay Cuba, Venezuela, Brasil, den e sentido. Di di curandero, curancha. Asina leu cu hasta. Basa siña hopi. Si, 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 si. Mi ta, mi ta practica, mi tin un ami, mi tin amigunan hopi será den e direccion aki. Hasta mi a lanta un fundacion cu yama Curaçao Sanacion, pero no Curaçao di Curaçao Sedia, cu nos conoce, sino Curaçao dje para Curaçao. Ku ta sagrado pa mi. Tin un par ku yama Curaçao. Si, mi ta mi ta kontentu ku den bo programa mi ta revelá bo notisia nobo i pesnan bo kerido oyentenan tambe. Klaru, tin un para ku yama C-U-R-A-S-S-O-W. Pa ami e nòmber Curaçao a bin djeinan. Enton lo mi kier hasi un un splikashon. Di curas di mi curason mi ta convenci di locual mi ta locual mi a mira dia mi a convence mi mes di esaki cu dado momento e spañó conquistador o quien sea tabata e conquistador ta bin anto e ta topa e indjannan anto e ta puntra ke men poco poco bo ta siña mescos cu ora bo bay Venezuela spañó ingles bo ta siña papia e idioma, anto bo ta puntra ken ta esei, kon yama, mi ta kere ku a yega e momento, pardon, ku a puntra un djendjan òf indjana kon yama kaminda bo sa ta biba, el a bisa Curaçao, na e para Curaçao. Nos mester kòrda historia. Aunke hopi hende ta bisa ora loke mi ka mi papia wak, no e koin di bèrdat, esei bo ta loke bo ta kere, ami ta esaki ta mi pais, mi ta kere den esaki. Ma lanta mucha, mi a tende ku na pariba ya na Tafelberg tin mas hopi pupu di para, mi usa e manera ta pupu di para. Guano, guano, guano. No, despues a duna e nòmber guano, mi ta klòp, pero kita guano? Guano ta gewoon e para yamá na ingles ku ta guams, G-U-A, guams, G-U-A-M-S, guams. Ta mesun para ku Curaçao. Men pa ami tin hopi kos ku nos mester profundisá i sa. Anto pa ami nos mester stòp di knik otro down pa ami un nomas sabi. Ami bin papia con e ku bo bisa mi ke un programa di e mas di 70 aña segun mi bo a yama mi pidi mi un programa pasobra bo ta entrevista tur hende ku a 70 aña. Si bo ta ta huma pipa lo mi a bule pipa pasobra mi a bule pipa tot en met pero awoki Mi t'ei pasobra mi ta mi ta obo pa hopi motibu. M'a lanta ku bo, manera bo a bisa ku bo famia, bo amigu, bo ruman papi ta un amigu hopi di mi sera bo otro rumannan, bo mama ta ta stima mi. E e historia ku televidentenan no no sa ta ku ora bo mama ora ku mi ta na ora mi ta na Boneiru nos ta hasiendo programa aki Boneiru. Ki Boneiru tabata den tabata ta ser presentá den mei ora, ma bai kanta na Boneiru pa Shoma Reina habri den laman. Anto mi di ku Shoma, pero dikon ta mei ora so? Shoma di, pero ta asina e regla ta. Mi di ku no, mester hasi programa di un ora, Boneiru di masha p'e di ofresé. Anto mi a proponé ku mi mes lo a produsí. I trek garoshi pa un programa di un ora, mi mes lo canta den e cu otro grupo, e dia mi a conoce Ars Cantandi, nan ta nan existe ainda? No, nan ta no. Ah, Ars Cantandi, mi a conoce e e hopi lo mi puntra hopi hende cu lo cu lo kisas lo no ta ey mas, mi ta acorda Sonny Samson cu Robert ta ta e trio, Sonny, Robert fallece, Sonny ta na Hulanda. Ta tin un otro meneer mas den e trio ku como e tambe fayesé. Ta tin un típiko ku a toka pa nos. E meneer tabata traha na Toeristen Bureau komo. Kai Cecilia. Kai Cecilia, e ta ei? No, tambe fayesé. Tambe fayesé. Konta ku, wow, sorry, mi por yuda. Konta ku el a manage. Tabata traha na de douane. Ai ai, e ta tata di e e e boekhouder. E ta biba ora mi pasa misa di di playa e hanchi e tabata biba einan. Ah, Shoma Carolina. Shoma Carolina. Si, si. E ta e kankan? Si, no bende. Shoma, Shoma, mes mes, pa keda, kòrda bon ha. Ma bieu ma bon. Bo por tin dushi rekuerdo di Boneiru Oh, ami sigur. Pero bin bek Kòrsou den bo infansia, bo sa lanta den un famia pober of riku? Mi ta kere nos tabata, dus mi sa ki bo ta mas pober. Ta tin kuminda tur dia den kas. Ta tin kuminda tur dia den kas, ma ma tin un ma tin un si pan i bisti ke men m'a konosé ke men m'a konosé famia den otro situashon otro for di nos ma mi ta bisa e kos mi ta kere tambe ku mi ta sigur dje kos ku abo tin ku perkurá pa bo ke men di no pensa ku pasobra m'a kuminsá kanta mi no ta bai bira e lokual awe mi ta. Gradisí Dios, gradisí Kòrsou, Aruba, Boneiru, pa mi kuminsá no, esnan ku ta ta den e kontienda Antias, Antias Hulandes, pasobra ta na mi, ta na, ku ami na bida a bin Antillen, no ta tin Antillen ora ami a nase i ora mi ta bai skol, mi mi kere bisa mi ta kere bota mi, perdon, te ku mi a mira Antillen nase, mi a mira Antillen kibra. E proseso, e prosedura di di nominá riku ku pober segun mi ta un kos mental. Mas mi mas bieu mi bira mi ta mira ku mi bida ta bira mas dushi pasobra mi a siña relativá mihó, mi a siña pone kosnan den e prospektonan mas ku ta pas. A siña mas pensa mas konkreto, pensa mas direkto, a siña konstruí, a siña pidi despensa, a siña rekonosé mi eror, a siña bo ta bira mas rik, bo ta madurá, mi ta kere ku ora ku. E tempu ku nos a lanta nos papanan tabata tin un un edukashon hopi mas rigido ku nos. Seka nos e edukadornan a bira hopi mas lòs, ke meni hopi kos a bai. Sali fe man. Ke meni mi ta bisa, mi no tin problema pa bisa loke bo ta bisa, pero mi ta bisa pero hopi kos a pèrdè forma. Bo ta komo meni ke men wak wak laga nos komo de bon tur e un rato asina mi tur e beisbolistanan ku a bira multimillonario e edukadornan ta bisa nan no tin skol pero ku nan a bai bo skol nan lo a bira multimillonario nan lo a bira beisbol pasobra abo lo no permiti pasobra bo tin bai kaba skol e mundu su su nifikashon su interpretashon pa mi awe. Ta enteramente ta koba bira kantante, ba bira un hit, ba bira un kos kolosal. Ainda nos no por bira pasobra nos tòrta koe otro. Balanta den un, bo ta papia di norma i balor tambe, un kompania katóliko? Si, si. Anto hopi, hopi. Estrikto? Hopi estrikto ku djesun aña mi a subi riba kor. Despues na aña mesun tempu kiko nos ta papiando di. 50 aña di Navidad sin Padre. Mi por konta ku tin mas kos ta bes di 50 aña. Por ehèmpel, e promé misa na Papiamentu huntu ku Richard Simon, mi promé kasá difuntu, ke en pas deskanse. Kaminda bo ta, Shan. Nos a kanta, Señor Dios, tene piedat di nos, Kristu Hesus. Cristo scucha nos, Señor Dios tene piedad. E cosa tabata un parti hopi importante den historia di iglesia pasobra einan kitara, laga mi bisa muzik popular a drenta misa. Richard Simon a konta mi bunita kon e cosa bai ku resistencia di obispo pero Clero, obispo no clero. Bo ta kòrda di dianan einan? Claro, mi ta kòrda ku Un hende, un persona ku a yuda na e palabra kibra barera por ta sona poko duru, pero ku a yuda lòs e barera yama Pater Brenneker. Pater Brenneker tabata ta un ehe masha importante, un yabi masha importante. Es mas. Patrick Brenneker a siña ami personal, ma un grupo grandi, e balor sosial di duna balor na bo próhimo. Ke mi ta kòrda ku nos tabata karga saku di pan di Anchi Moordenaarstraat na otro banda pegá ku Augusto Royer. Parti pa bario. Di kada hende tin dos saku depende di kuantu bo ta sali afó. Anto bo ta bai duna pan, dus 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 pan franses ku panaderia di Shon Mou, panaderia La Aurora den Concientiosteeg tabata ta provee na e kampaña. Proyekto di Pater Brenneker, mi ta kòrda defuntu Ronnie Lawrence, Ewald Chocolate. Hopi hende, hopi hende bai, hopi hende bai, hopi hende bai. Pero el a logra ke nan Si, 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 si. Despues, despues a kuminsá, ke el a kuminsá tambe ke e sugerensia pa kas pa mi, kas pan, kas pa mi ruman. Ke men di esta Pater Brenneker ku bo ta ta tin un grupo di hende ku ta ta bai yuda drecha kas di. Hendenan ora ora awaseru kai temporada di awa ku kas ta kibra tin tin ku tin no tin dak pa ekis motibu ke men e di e tempu ei for di e tempu ei mi a bin konosé e Kòrsou ku mi papa ku tabata ta un di e ko-outornan ko-trahadornan di dòktor Da Costa Gomez. E parti di e otro banda di e medaya ku hopi be e banda aki no tabata mira, no tabata konsiente di dje. Anto ku te dia djawe ta den mi, ta ku mi, mi ta keda kere ku nos tin ku saka man pa yuda nos hendenan. Boneiru bo sa masha bon ke mi ke men. Mi no tin miedu di saka man, mi no tin miedu di. Kanta o traha o aportá na esun ku ta den mester, pasobra mi ta konsider'é un deber muy en espesial di Kòrsou, di Aruba, Boneiru. Algun aña pasá, aña 13, 14, aña 14, 14, nos selebrá ku Aruba i Boneiru. Nos selebrá un festival den kua den promé e promé kos kuminsá promé bia Boneiru ku Kòrsou a bai bishita Aruba, toka na Aruba, aktua na Aruba, presentá na Aruba, presentá kiko e islanan ta nifiká. Despues Kòrsou ku Aruba a bai Boneiru. Den jeugdhuis nos a presentá. Despues Boneiru ku Aruba a bin Kòrsou, esei ta e klousura. Klaro mi ta kòrda, mi ta menshoná pasobra mi ta mende e oudiensia, bo ta puntra mi ta kontestá bo, e oudiensia ku no tabata t'ei, bo oudiensia ta grandi pasobra nan ta mira bo na Hulanda, nan ta mira bo na Aruba, nan ta mira bo aki, nan ta mira bo aya. Ma den e den e e selebrashon ei ma den un di e bianan ku mi ta tin palabra, bon mi ta tin palabra tur tur bia, pero den parti di Kòrsou m'a boga pa nos pueblonan Aruba, Boneiru i Kòrsou por kuminsá komprondé i bai den e pensamentunan yama e islanan e nashon papiamentu pasobra. Si nos para ketu un ratu boy papiamentu ta un idioma na mundu inmensamente grandi. Anto e falta e rekonosementu i balor, mi ke papia ainda di mama dominador etcetera, mi papia di nos mes. Bo sa kuantu estranhero ta yega bati na mi porta aki? Sami, we would like to meet of Hulandes of Ingles, Spañó, we would like to speak to Ced Ride. Ok, Ced Ride, I study Papiamento, o yo estoy estudiando Papiamento para doctorarme en Papiamento. Como te vas a doctorar en Papiamento? De donde eres? Yo soy de España, yo soy, I am from Canada, I am from New York. I go, how you do that? Pasobra na universidatnan mundu, un glóbulo asina aki, tur e mihó universidatnan na mundu bai habri ku traka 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 bo riba bo mira ta doktorá bo na papiamentu. Ma kon nos pueblonan ta papia papiamentu? Bo lo por puntra mi unda abo a siña papia papiamentu? Kontesta, Ora ku mi a tuma ku mi ta kabando skol, mi papa di ku mi, Ke bo ta bai bira? Mi di mi ke bira komunikador. Pasobra mi ta mira doktor ta papia ku tur hende, bon komunikador. E di mi ku e kèns ku ta eksistí, pero ta e profeshon di mas. Bo a lanta un tiki den e fila di Nashonal. Sí, pero mi a bisa bo era un dje ko-outornan, papai ta ta palanka, ta ta riba lista, tabata ta bario di henter otro banda, sí, sí, sí. Abo mes nunka ta tin aspirashon polítiko? Sí, ma ta, ma mira, mi ta kere ku den nos tur, bo tambe ku ta mirando i skuchando, kòsmòs ta rigi nos tur su bida. Ke mende hopi ben ta pasobra bo ta ke pa kapricho òf pa loke sea. Bo kere bira un kos bo no bira. Podisé de kos bo ta tin ku bira. Ke mende de fakto mi ta kere nos mester skucha nos. Pasobra ku malesa bo ta malu bo tin ku skucha bo kurpa. Pasobra un ta bo ta bira malu bo kurpa ta anunsiá bo. Ta manda bo e señal. Ke mende mi ta kere ku bo programa, manera bo programa mi ta kere di sumo importancia. P'esei mi no por a keda bula pipa pa bo. Un ora mi mester papia, mi tin ku papia ku Boneiru. Dikon? Pasobra mi ta mi ta sinti falta di e e sòpi eso. Esaki ta e promé programa, den futuro nos lo hasi mas. Ku poder di Dios, ku poder di Dios. Nos bai pa un break otiku, Seth. Seguro. Nos programa ta Herencia, awe mi ta entrevistando Seth Wright. Su nomber mes ta Cedric Rederplat. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Televidente, nos ta comenzando awe cu Seth Wright, aki den e bario Emmerstad na Corsou. Seth, nos ta papia filosofia, bo ta tin aspiracion politico, mi a puntra bo, bo ba bula pipa, no bula pipa, bo bira un tiki. No, no, mi no bira un, mi no bira un tiki. Mi ke bo Comprende cu de facto mi tin un amigo, mi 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 menciona su nomber, e cos ta bira hopi politico presi, pero mi tin un amigo cu tabata hopi activo, cu casi bo por bisa den e e promenan durante di e e e e grupo di oponencia durante di trinta i mei, mi ta menciona su nomber, Angel Salsbach, cu mi ta un hende hopi yega na mi. Boneiru. Familia ta tambe. Pa, ta mi ruman. Ta mi ruman, mi stim'é. Anto tur hende ku ta bisa mi, bo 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 mente ta mas polítiko ku bo sa. Shamalu, kende ta un indjan na mundu rekonosé komo un healer, i kende mi a invitá Kòrsou, invitá bini na Kòrsou na e promé konferensha di. Di sanashon ku mi organisá ku manera mi a bisa anteriormente ku e fundashon Curaçao Sanashon el a keda na kas Shamalu ta un indian puru puru biba ariba na e tope di mas altu di Bolivia e di mi bo ta politiko. Mi di, Politico? Como ta mi politico? E di cu mi cono cu bo ta canta trabou bo ta haci cu ta trabou di un politico. Mi di cune, si ta asina let it be no. Ma mi no ta, mi ta den, mi no, mi na mi contesta bo pregunta, mi no a sirbi den partido como activo na política. No subi lista no mia? No, no. Ma aspira si, no pa mi bisa mi tambe a bai política, ma pasobra mi ta haña ku teinda mi tin teinda mi tin kos ta bisa ku ta na interes general di pueblo. Mi ta kere. Mi ta haña e persona aki ku mester regla asuntu di derecho di outor, no pa kobra e radionan pa toka, pero si pa no pa kobra, sino pa bin rèspèt den e realidat di mal uso di e Kreashon intelektual. Intelektual. Mi ta haña tin un falta di rèspèt. Ehèmpel. Ma buska pa mi proba esaki, anto mi tin e prueba den mi maki. Resientemente mi a graba dies aña dieskuater na selebrashon di mi 55 aña den farándula. Mas mi a graba un CD den e índole di folklor. Nunka m'a pone e CD ei na benta. Promé ku esei riba YouTube, Biña mas bieu mas bon, Bin bin bin, tur tur e kanshon ta riba YouTube. Mi sa ke pone nan, ta mi a pone nan. Ami no a pone nan. Ta falta rèspèt, so hello, ta di mi, ta di bo. Ma kaminda mi a gara e realidat aki ku awor aki mi ta probechá den bo programa na bis'é, ta ku mi a bisa mi no ta bai hiba e e disko kompakto aki na benta, mi ta regalá hende. Mi ta awor mi tin un pa bo, oke mi tin un pa bo. Awor mi ta diskubrí e kontenido riba YouTube. Hey! Tin un hende ta tuma mi hasi di berat berat ke bende mi no ta bai warda ora boy bin konta mi ku nan ta mal usa di su derecho di outor of di su propiedat intelektual mi ta papia di mi anto podisé tin hende no gusta mi p'esei pero so be it. Pero mester regla e kosnan ke segun bo. Pero pa mi no esei so tin mas kos pa regla. Mester regla e e masha hopi kos. Nos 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 ya mi no mi no ke bai pasobra ta mi Kua kua skol bo bai? Mi a bai Thomas College despues mi a bai Technische School despues mi a bai universidat na Was na Santo Domingo anto pa mi esei ta e eksperensia di mas bunita paso bon te ainda mi ta studia. Pasobra mi ta abri buki te ainda. Mi ta kere ku tur kos a kuminsá na e prinsipio ku na aña diesnuebe sinkuenta i sinkuenta i shete Pascual mi tata a duna mi un buki di mitologia griego i romano i bisa mi promé ku bos mira otro kos mi kier mi ke pa bo mi ke pa bo lesa anto mi ta bin puntra mi ta bin overhoor bo. Anto e kos ei pa mi tabata ta. Hasi hopi impreshon riba bo tambe despues. Te dia djawe henter e historia ku ta ku fo'i dje bo ta saka historia di religionnan, religion katoliko, di religionnan di di asiatiko, di tur bin dilanti bo ta siña rasoná mihó. Kmende e realidat ku bo a puntra mi ora di pobresa, pobresa ta aki den. Pa un anto ta abo mester elebá bo mes den esei. Bo ta mira, mi ta mira bo tin ku tin bo kere puntra un kos fo'i, no? No, dal bai, dal bai. Mi ta skucha ku atenshon, no. Anto, anto, awor aki mi ta mira den manera mi ta papia di bo ku, papia ku bo en kuanto dje realidat di papiamentu. Bo ta pone hopi atenshon tambe na papiamentu. Si, kon mi ta, kon mi ta papia papiamentu? Pa mi, manera mi a bisa bo, ora mi ta kabando skol, anto mi ta bisa papai, ke bo ta bira? Mi bisa, mi ta bira komunikador. Bèè, ke loko. E su aspirashon, su deseo ta pa mi bira òf dòkter òf manera e den bou ku ke. Anto mi no tin masha, un dia e mes el a yuda nan rekonstruí stadion di Rif, mi ta kòrda kla kla. Anto el a bisa mi mi bai kuné, paso nan ta inaugurá e era tribune bla bla bla. Ora mi a hasi bla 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 porque sonido nan significa etcetera etcetera etcetera. Anto Estrellas del Caribe tabata tocando, anto tabata ta durante di e wega di campeonato di baseball entre Lucky Strike y anyway Ruben Phillips tabata ta di otro di Chiquitin Girigoris contra Lucky Strike ta ta e dos e dos pitchernan ku tabata mas famoso e tempu ei na Kòrsou. Quisqueya, anto segun mi ta Quisqueya. Anto e e wega ta ser amenisá amenisá pa Estrellas del Caribe. Estrella del Caribe bo ta mucha na radio. Tur djaweps Estrella del Caribe show del jueves ke meni wow you know Estrella del Caribe anto Jose Casares kitarista kantante kompositor ku a kanta masha hopi tumba. Anto José Cáceres a introdusí, interpelá, interpretá e dia ei un kanshon nobo, Esta es mi tierra, país donde yo nací, entre montañas y barranca de una tierra tropical. Este es mi orgullo, la isla de mil encantos, etcétera, etcétera, etcétera. Mi pueblo y mi país, Curaçao. E kos ei a touch mi, of e kos a mishi ku mi, te den mi entraña, manera mi di dos papa, mentor, Luis Daal lo bisa, te den mi entraña, ke mi ta te padeña. Anto mi a keda kana ku e e koi ta biba ku mi no. Ku ora papaya hasi mi pregunta kiko bo ta bai bira mi di kuné e di dos bia mi di kuné kantante e di ku mi kantante kon bo ta bai bira kantante mi di kantante mi ke bira e di mi unda bo ta bai kanta e palabra ta otro pero mi ta usa e palabra nechi ku tin awendia no ta bai kanta na blachi bèrdè paso ta unda bo ta kanta. Kòrbon ku na Kòrsou na otro banda na awa sa ta tin bou di e edifisio grandi bo ta tin bou no ariba ku abou ta tin hotel Americana anto na ref na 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 Parasasa tabata tin hotel Piscadera ke meni Pascual su pregunta unda bo ta canta ta ta valuabel unda bo ta bay canta ke meni mi ta na grandi mi tambe a mira hotel Corsou a bini hotel Hilton a bini hotel Hazeleger a bini tur e hotelnan ku a bini a bini na grandi nos no tabata biba di di hoteleria di turismo Shell tabata tin mi ke sa 26 mil 200 y pico hende ta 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 ta. Ta traha laga nos wak tur e barionan, e barionan ke tur ta barionan di Shell, Julianadorp, Suffisant, etcetera, etcetera, etcetera. Tambe ta un kos mi ta hopi importante ku nos no a atende pa mi bon ta e realidat di katibu, ke mende hopi hende tin e doló ainda pasobra nan no a sali. Bo sa ora bo bai bo bira malu of cual sea cu pasa bo tin un psicologo cu ta tuma bo anto e ta saca bo for di e situacion cu bo ta. 30 di mei mi ta haña cu no a saca hendenan, hendenan a keda den e confrontacion di di confronta otro etcetera. E parti di. Manera mi a bisa ora e parti di historia di katibu mi ta mester a ser mester a ser habrí mas, e parti di papiamentu mester a ser habrí mas, pasobra no ta un grupo selekto di di hende so ta papia papiamentu bon, tur hende papia papiamentu tur tempu, sea kibrá òf ke si kuando no ta na niun. No ta derechonan pa nos eskluí e e pueblo general. Mi ta kere eseinan ta nos rikesa. Nos no tin petroli, nos no tin diamanta, nos no tin mi sa kiko, ma e kosnan ei ta kosnan di nos. E e pueblo general mundano di mundu ku ta siña papia papiamentu ta siña papia papiamentu for di e sensashon, for di lokual e idioma ta transmití. Ke men e idioma ta bo ta papia, Hey, kumbai! Tende kon nan ta bisa kumbai? Hey, kon ta kobo? E así, Preto a bin kumindá nos tambe kinan. Preto, nos tur sa ku. Bai un abo. Si, bai un, bai un, bai un. Bo mucha. Bai mucha, ba. Bai, bai, bai un. Sima bestia? Masha hopi mes. Cacho mi gusta. Fe chikito? Si, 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 si. Mi gusta galiña, mi gusta cabai, mi gusta mi no gusta macaco, mi tin un tiki hinder cune pasobra mi mes ta macaco. Den signo chines mi ta macaco, dus mi, mi, mi e fecha cu mi a nace ta macaco. Mi ta gusta macaco pasobra mi ta anterior mi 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 tin hou vast di nan. Ta mira bo mes den manera un den un spil. Podi ser. Pero sa bo bo carera musical bo bisa cuminsa den koor. Si, den koor pa motibu cu mi ta ta mi ta ta semper impresiona. Pa e echo ku bo ta sinta den misa, bo ta mira altar, anto kòrbon entenan ku tabata kanta defunto Alex Santiago, mi no bisa bo, Alex Santiago, Frank Davelaar, Norma Yezurun kasá di papi, un kantidat di hende, Luis Fraai, mi bay menshoná esun mi ta keda kòm esun ku ta di sup. Antoine Maduro, ke mi ke bai menshoná pa mi no laga nuende afó, ma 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 bo ta sinta den misa, bo ta mira segun bo ta angel ta kanta ariba, segun bo un bek e angelnan ta baha, awoki bo bo ta kanta den kor, bo ta e kor ta para dilanti, nan ta para en bes di e e e e e komo nos bisa e kreyente a atendé ku pastor ku. E e tabernáculo, nan ta wak e gai bon tipo of e mucha muhé nèchi ku ta kanta òf laga òf zoya. Des ke men manera bo bisa ora abo usa e palabra kos ta bai e kos bira muchu lòs. Pa ami awor ta persei bai mi traha paso mi ta biba kuné, ma mi ta bisa. Por ehempel den misa pa mi mester ta mas mas dirigí. Awor ta resultá ku tin uh asina hopi kos ku den prinsipio mester tabata otro ke mene misa ta pasando den. Hopi hopi religion delante tambe. Hopi. Abo ta katoliko ainda? Si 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 katoliko pasobra wak kiko ta e otro diferensha? Mi ku hopi rèspèt hopi rèspèt. Kiko, kiko, un Cristo tin of tin dies Cristo of tin binti, cuanto tin? Un tin? Anto, kiko ban huntu, ban drecha mundu, nos no papia di drecha mundu, nos ta papia di con nos ta gana cen. Awor ki, esey mi ta bisa bo, ayera ma, mi a bisa Roy Botse. Mi amigu a manda un gospel pa mi, un gospel, real gospel. Mi ta tende piesa, mi a bai buska mas, pasobra segun tempu mi a bira ta, bo sa, profundisá den tur kos. Mi a bai buska, mi a buska e e teksto den bo ta mira kiko ta papia, e teksto ta papia ku awor ki pa mi ta den Kristu mi tin ku, e kos a bira un pagamentu, un. E kos a bira enteramente otro sensashon ku tiempo nos ta mucha ku bo mester ta kreyente, bo mester ta bo mester ta perkurá pa bo ruman, perkurá pa bo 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 próhimo, pa bo nashon, pa bo pa bo bisiña, pa bo famia, ke mende e e e e E balornan, norma ku balor a kambia masha hopi mes mi ta haña. Bo karera ta, bo ta, bo ta obiektivo, bo ta mara na banda tambe òf ta komo? Mi a lanta un banda, manera mi a bisa bay, kuater aña, sinku aña pasá di, di, di folklor pasobra. Awo numa? Bo a perde tempu promé? No, no, no. Bo tabata mara na banda? Si, si, si. Mi, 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 mi. Kuminsá toka den Sonora Antiana. No, promé mi kuminsá toka ku Ewald Chocolade Fontu, John Schermer. Ah, bo tabata ku John tambe? Si, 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 si. Ku mi John Schermer, Ewald Chocolade grupo e promé. Los Ciclones del Ritmo, nan ta ta na Europa ku nan ta studia, nan ta tina banda. Pero mi ta den su mas yòn den nan, mas chapalito den nan. Mi ta kòrda ta den e grupo shoi mi. E prome bia ku mi a kanta, mi papa no tabata ke pa mi a kanta. Prome bia ku mi a kanta, Fe Winklaar defuntu, kompadre di papai, padrino di Sigmund ei, ta bisa papai, Amo, Pascual e mucha ta kanta amo. Anto e ora Pascual a bin aseptá pa mi kanta desde un par di dia, ora mi bis'é ku mi ke bira kantante, anto e di ku mi, mi ta laga bo bira kantante ku dos kondishon, bo mester siña papia papiamentu. Na unda? Na skol bo papia papiamentu riba speelplaats, nan ta straf bo, bo ta haña sla. Den den gobierno insular ku gobierno sentral ta hulandes ta papia, tur karta ta na hulandes, tur kos ta sosode na hulandes. Anto di anto bo tin ku siña historia di nos pais, anto promove esaki. Den e lus aki mi a bai studia na sa mas ken mi ta, mi a sa ku mi ta direktamente nietu grandi di katibu. Mi sa ken mi. Esei no a molestia bo nunka? Never. Te dia djawe. Al kontrario, awor ke mi tin mas, mi tin mas orguyo den dje pasobra, pasobra el a dun pone, el a na mi kos pa mi, pa mi krese no, pa mi krese bira e hende ku mi ta awe. Mi ke pa bo komprende mi shon boy, dia mi. Perdon, perdon. Dia m'a graba Navidad sin Padre dedica na mi tata cu pa ami a haci mas hopi pa mi, pa mi, pa pa nos tur, pero cada hende tin cu paga nan dues. Ta tin hende bisa mi, abo cu bo traha cancion pa bo tata, bo tin hopi be, hopi tata no comporta bon cu nan famia, cu nan yunan, etcetera, enton bo tin reclamo. Pero tata ta un figura masha esencial mes den bida. Tata ta un figura, no unicamente e mama cu ta e yu anto anto cu ta ku esun cu ta pari e yu etcetera, pero e cabes ei ta un cos masha importante den bida. Den e show cu Poder di Dios dia 22 di december proximo mi ta bai tin mi ta ta importante mi ta enfoca tanto e celebracion di Navidad sin Padre pero e celebracion cu e situacion cu nos tin atrobe ta politica mi ta papia di cada Di kuater dies mucha ku nase, kuater no tin tata. Ku kila 50 aña pasá bo graba e Navidad San Padre. 50 aña pasá bo graba Señor Dios tene piedad. 50 aña pasá bo habri Centro Pro Arte. Pero e kila bo tata muri yòn tu? Relativamente yòn. 50 aña pasá. Si, si, relativamente yòn. Kuantu tempu despues di su morto? Dos aña despues. Dos aña. Dos aña. Kan tema mi tende sa tata? Lo kantika ta. Bonito. Como luce el arbolito de Navidad Debajo está el pesebre que con su estrella brillará Y juntitos nosotros rezamos el rosario al niño Jesús. Solo una silla falta, es la de papá. La noche está quietecita y el firmamento dormida está. Que venga Jesucristo, es el niño que vida da. Y en la casa, en silencio rodeada, está mamá que tiembla al rezar, sus ojos mirando en el retrato es de él que ya no está. Y al mirar el retrato, el de mi papá llora sin cesar al recordar que ya no está ni nunca mas. Hopi bunita. Bo ta lubida cantica y nunca mas. Never in my life. It's my best friend. Bo ta toca tambe un instrumento? Si, guitara. Anto mi no mi no ta guitarista wak. Tin hende ku mi ta respetá ku no ta toka guitara. Herschel Rosario, bonariano, ta toka guitara di un marabiya. Mi no, dus mi no a bai Profundisá pa mi bira instrumentalista, pasobra manera mi bisa hopi den prinsipio mi ke ta ta komunikador. Mi ta kere. Bo ta komuniká ku bo kantika? Ku mi kanshon atrabes di e teksto. Mi a sali mihó aktor na festival di di drama na festival internashonal di drama na Aruba. Tambe mi ta ta ei, bo ta kòrda? Alo, bo ta bo ta ei tur ku mi mi por gaña pasobra. Bo kòrda? Entonces ku mi di. Mi ta kere den e e mi ta kere den e forsa di ekspreshon ku e tres islanan tin. Mi ta kere ku e menshon ku histórikamente ta bisa ku e tres islanan tabata islanan di kurashon, kurashon, ke mende pa kada islanan, pa Boneiru i Aruba pa nan defendé nan nan peyeho. Ami ta papia di mi aki. A traves di Atrabes di di Santo Domingo, atrabes di perdon Costa Rica, atrabes di Cuba, Cumaya, asina tantu Puerto Rico, asina tantu forsa di di konosementu di e e islanan, isla en partikular, ku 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 atrabes di Luis Daal ku ku tabata para riba riba mi papiamentu ku mi ku mi a siña ku ta pa mi idioma di mas riku. Manchu tambe ora ku nan ora na segunda guera mundial ku e paisnan asiátiko a drenta den guera, ke mende e chinesnan, e arabirnan, e tailandesnan, anto ku dado momento e inglesnan, e alemannan, e hulandesnan, e spañolnan no ta por a komuniká ku nan. United Nations a proponé pa bin ku un idioma mundial. Pa bin ku tur hende por papia, ku tur hende por. Juist, nan bin ku esperanto. Ma Kòrsou no ta tin, Kòrsou no ta ta den guera. Papiamentu lo por a bai bira. No wara, papiamentu ta e segundo opshon. Si? Sigur no, pero esperanto a faya. Dus faya, e no logra lokual a hasi. Bo bai riba internet, bo ta haña esperanto, pero bai bo ta haña papiamentu tambe. Awor dikon e gran mayoria ta skohe pa papiamentu? Pasobra no ta kanta na esperanto. Esperanto no tin un nashon. Ke men di papiamentu si tin un nashon, Aruba, Boneiru, Kòrsou. Hendenan, e biaheronan ku ta bin Aruba, Boneiru, Kòrsou ta papia kanshonnan riba riba YouTube, riba riba tur e Hesus ta Hesus, mi bisa Hesus. Cuanto cuanto blachi di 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 pages di di publicacion tin cu mi ta canta asina tanto Bo tin idea cuanto composicion Mi ta kere Mary ta conta un bela pas 4600 mi di un 4600 mi mi ke bo comprende cu ora bo mas skibi Te na di Lourdes tambe Te na di Lourdes tambe bo bo tin comprende cu mas skibi hopi na ingles Lourdes, Lourdes, Boneiru henter ta pasa maske ta un be Drama su emoshonnan den bo skochi Rincon ta e flor Baranka di amor Mama di nos kurason Amo Boneiru, bo ta grandi yu. Ki bo ta bin Boneiru? Ayera. Mi ta sopi pa. Bo ta bo ta sopi mes bon ku bo mama. Sí, no. Wey para ke tu. Sopi ke bo gusta. Mi ta pisa asina ki mi ta kome tur kos, bo sa. Mi ta hopi sigur ku ke mene mi ta papia ku bo mi tabata kome yuhana antes hopi. Mi ta bai saka lichi, bo ta kòrda? Bo ta kòrda, oh. Sorry, mi a bira emocional. Sorry, sorry, sorry. Lichi ta ta mi bon amigo. Oh, mi ta ba, bo ta kòrda? Mi ta ba na airport. Abo konosé Lichi, Hans? No. Mi ta ba na airport, huur mi auto. Promé ku mi ta bai kome ta na Lichi te patras ariba, rincon ariba nan. Anto Lichi bisa mi, ma wara kos pa bo. Lo wara piská, loke sea. Na karbon e ta kushiná, no. Nos a pèrdè e. E sabor e kuminda smak mihor riba karbon ta un bèrdat. En todo kaso mi ta gusta kome yuana ma mi ta tin un par di bia ku mai yuana ku sa mañe ku otro kos pegá na dje anto e kos ei a realme realme di dje pero na un pero na na bai nos a bai. Nos a bai Mary, Sharo ku Sin. Nos a bai un bia nos a bia pa pa New Orleans anto. Lugar di jazz. Si, ma lugar di jazz solo nan ta kome kokodrilo, nan ta kome kaiman, anto nan ta kome djama djama. ku ta guiambo, ku ta mesun kadushi pero ku karni di di kaiman. Masha dushi mes, masha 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 dushi mes. Ke men segun tempu bida Cuba, Cuba siña mi, manera mi a bisa bo e bèrdat di nos ritmonan. Paso nos ritmonan, nos bailenan, Aruba, Boneiru, Kòrsou atrobe, tin influensha masha masha profundo mes di Cuba, e son, e bolero, e wawanko, e chachacha, e bo sa meni ta kosnan ku pa ami nos mester duna balor. Nos ta selebrando. Awor ki sigur shen aña of shen binti aña di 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 son. Son a bira parti di nos kultura. E realidat di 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 dansa, mazurka, wals, etsetera ta ku e pensamentu i malanta e grupo di folklor pasobra e mandolin a bai ora ku nos musikonan a bai studia, musiko, ora nos rumannan a bai studia na konserbatorio nan a bin, E ta musik pa di tin, e bo koi loko boso ta toka, boso no sa toka. Tur e hendenan ku ta toka e mandolin ku e kuarta, ku nan tur nan tur skonde pasobra Na Boneiru tambe ta pasa no, no tin un apresio pa e musik krioyo. Danki. Awor de politica nos ta haciendo awor. Ora cu Nemesio wen claro bini, anto di repente tur hende realisa e balor. Pero sa, bo ta, mi a comenta cu ultimo tempo bo ta pinta tambe. Si. Ma apenas na scol mi tabata pinta. Mi tabata ta, con ta bisa, mi tabata ta sobresali den pintamento na scol. Poco dia mi a topa un ex colega Pedro. Di ku mi na skol semper bo tabata pinta tur bes bo ta gana tur hende te bla te riba niun hende a gana bo bo ta wòrdu ke mi di si abo di ku mi si tabata ta e promé bia ku nan a manda pinturanan den un konkurso na pa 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 Trinidad anto e dia ei Pedro gana anto su pintura bai ma esei ta kita atrabes di tempu. Mas tard ku e pensamentu di pinta atrobe na na New Orleans, pasobra mi a sali Cuba bai New Orleans, anto na Cuba mi a mira asina tantu kos di mi pasado spiritual dus no, e parti spiritual, anto mi a haña ku nos no ta enfoká den e pinturanan ei, anto mi a kuminsá pinta. Yemayá, nan a batisá mi komo yu di Yemayá. Ke Yemayá ta no kere ku ta Yemayá ta Maria komo Maria ta mes un Isis ta mes un ta mes. E otro religionnan ta konsider'é komo Si pasobra mi pasobra mi tin ku wak na na den nos religion katoliko tur loke ku no ta katoliko ta koe diabel. Tòg bo ta katoliko? No no mi a keda katoliko wara. Pero mi ta selebrá ku e mi ta selebrá ku e santeria, mi ta selebrá ku e protestante, mi ta selebrá ku e kon yama nan? No mohamedan, mohamedan tambe pero son esunnan ku esunnan di Utah. Na Kòrsou mi a bai misa poko di ei, mi a bini na kas, mormon, why not? Why not? E asuntu di, ah, mi no, e asuntu di guera, ke men e gueranan di mas feros ta den e religionnan, come on. Bo bo ta kere den Cristo anto bo ta bringa mata otro. Mata e nomber di Dios. Ay, hello. Ke men bo ta pintando, bo tin hopi kuadro? Mi tin hopi, hopi mes. Hopi, hopi. Bo ta tin eksposishon? Mi ta tin eksposishon resientemente. Awor ke Aruba a yama mi skibi mi un karta, skibi mi un karta antayera, bisa mi ku nan ke hasi un dedikashon spesial na Pasku i nan ke pa mi tambe partisipá na San Nikolas, ku nan ke mi mi tambe bo sa bin ku kuadro. Anto mi ta bisa ey mi ta selebrá sinkuenta aña Di Navidad sin pas e e na bula di 50 aña pasobra pa na seka nan tambe ta e cancion mas mas toca mi ta kere na Boneiru tambe ta kere como como ta si parti bai aki bai aya ma cu poder di Dios pasobra ta un Dios tin boy uno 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 Dios tin. Sè tabata un placer pa mi papia cu bo ora pasa caba pero. No bula pipa pa di dos bia, pa di tres bia tambe. No, ai no, no, Pasobra awor ki, nos awor ki, nos ta sigui. Awor ki e e E kos a kuminsá. e kos a kuminsá anto di mas papia tende mi papia kaba keto pipo. Herbert tambe mi ke di nochi mi ke di. Ta bon hendenan di tempo ya. Hendenan di aki Boneiru. Keto Bo sa bai. ke programa no? Yopi, kon ta Bo ku sa ke Yopi Abraham? Yopi ta bon. Yopi ta Para bon. keto. Bo sa ke Kon ta ku Ruman Ellis? Tambe ta bon. Para keto. Ramon. Ramon Boy? Si. Ramonsito. Ramonsito. Tambe ta bon. Ay Dios, mi ta. Ay! Danki Seth. Danki Ramon. Nos a conversa Danki ku Boneiru. Seth Rai tambe den nos programa. Su Ay, nomber ay, es ay. Cedric Ridderplati. Manera ma bisa ora i ma e ta primintí, televidentenan ta No, mi ta testigo. cumpli tambe. E ta cumpli tambe. Nos ta Sigur. bin bek den cuminsamentu di otro aña pa nos sigui graba mas programa cu Seth. Mas ta mas profundo tambe riba papiamentu, riba historia di sclavitud, riba diferente otro tema.